Talandi reynslubolta, þessi ekki að koma í fyrsta skipti og vonandi ekki að síðasta. Með músíkina í blóðinu og eldrautt hár. Reykdalska prinsessan syngur besta skotið. Eva Sól. Ég hef haft áhugasöng alveg frá því mann eftir mér. Ég held samt að ég verða ekkert stressuð þegar ég stíg á sviðið því ég hef gert þetta þrjusunum áður og mér finnst þetta mjög gaman. Lag nummer 25. Hit me with your best shot. Eva Sól.